Sky.ee telesügise toob sinuni Smushi smuutid. Tegusate päevade supertoit. Muidugi ma ju langen tembusesse. No, mis sa hädaga ära teed? Annabel, mis tunne on sul pärast esimese osa siin suures saalis vaatamist nüüd? Raske on võtta kokku seda mingi ühe kindla tundega. Tunded on erinevaid ja neid on palju, aga ma ütlen, et ma olen elevil. No rahvas oli ka väga elevil. Te teenisite ära püsti aplausi, te teenisite ära aplausi, kui te oma kaaslastega seal kohtusite. Elevus on väga kõrge, aga ütlen, nii palju kui sa saad, et mis sa arvad, kuidas sinu lähedased kõigele sellele reageerivad tegelikult? Mida nad nüüd hakkavad iganädalaselt nägema? Ma arvan, et mu lähedased ei ole väga hüllatunud. Arvan, et nad teavad mind juba piisavalt. Tegid sa saates ka midagi sellist, mis sa kardad mõnda osa, et issand, kas see läheb ka montaažis sisse või ei lähe? Ei, ma ei karda otseselt midagi, siis tegelikult ma ju olin kogu aeg teadlik, et mind filmitakse, kõik, mida ma teen, võib minna ekraanile, nii et seal ei olnud tõesti ühtegi sellist kohta, et ma nüüd kardaks, et issand, et äkki läheb see sisse. Läheb, siis läheb. No selle erinevate reality showdega paratamatult kaasneb ka siuke kehv maine sageli osalistel. Kas sa oled mõelnud, võib see sinu tulevikku kuidagi ka mõjutama hakata? Ma kahtlen sügavalt, et see hakkaks mõjutama kuidagi. Pigem paremuse poole. Pigem paremuse poole, aga ütle veel sellist asja, et kui sa selle kogemuse nüüd mõne sõnaga ainult kokku võtma peaks, proovi kolme sõna sisse panna seda. Nagu sa ilmselt aru said, siis mulle väga meeldib rääkida, on ju. Kolm. Sa võid pikemalt rääkida. Raske on võtta tõesti seda kokku sellepärast, et see oli kindlasti silmi avav kogemus. See kindlasti õpetas mu enda kohta mulle nii mõndagi uut. Ja ma arvan, et see on nii-öelda minu uue elu algus. Selline tunne on küll. Reality osalistel on ka väga sageli nende kohta hakatakse uurima, neid hakatakse Instagramis jälgima, hakatakse otsima üles igasuguseid asju minevikust. Kas on midagi, mille sa tahaksid kohe üles tunnistada enne, kui see kuskilt hästi ebamugavalt koorub välja hoopis sinu kohta? Et, no lahutuse sa mainisid ära, selles mõttes midagi saladuseks ei jää. Kui kaua sa enne saatesse minekut lahutatud olid? No lahutasin ametlikult siis päev enne villasse minekut. Aga lahus olime me juba veidi pikemat aega. Päev enne villasse minekut ja kohe siuke rebound nagu kogu Eesti rahva ees. No, mis sa hädaga ära teed? Kohe nii kiire soov oli uus mees leida ikkagi. Ei, no ega see ei olnud selline soov, et nüüd ma lähen sinna meest otsima. Aga no kui sinna tuleb selline magustükk, siis mis ma ikka teen? Muidugi ma ju langen ta embusesse. No me jääme põnevusega ootama, kelle embusesse sa jõuad täpsemalt ja millal seal, et suureid tähtsulle igal juhul ja jääme põnevusega jälgima. Aitäh!